Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó mor ziya Rohingya bái boin ókkol? Acá gorí mor onora ze ziyánte asó bála asó buli. Te hás gorí aijjar video gán beci urgent óibo. Dóro, Allaye 1 lak ba 2 lak duniya iyanor mazé foigambor ar nobi de feçáiye. Toi éntu 1 lak ba 2 lak foigambor ar nobi ínottún kessú nobir nam ar nobi únor bocóre aijja video ibár mazé deháiyum. E video gore skip no goríba, onora zodi ki sóiyi musolman óiye de óile video gore bec maincór uzu share goríba ar video gore no taniba. Tóile video gore cúru gorí. Number 1, foila cúrur mazé Hozorot Adom alaihissalame faiye de 1000 bosór. Number 2, dui nombor mazé Hozorot Nuh alaihissalame faiye de 950 bosór. Tin nombor mazé óiye de Hozorot Cuaib alaihissalame faiye de 882 bosór. Sair nombor mazé óiye de Hozorot Sule alaihissalame faiye de 586 bosór. Fañs nombor mazé Hozorot Idris alaihissalame faiye de 356 bosór. Só nombor mazé Hozorot Hud alaihissalame faiye de 265 bosór. Sát nombor mazé Hozorot Zokoriya alaihissalame faiye de 207 bosór. Ancto nombor mazé óiye de Hozorot Ibrahim alaihissalame faiye de 195 bosór. No nombor mazé óiye de Hozorot Suleiman alaihissalame faiye de 150 bosór. 10 nombor mazé óiye de Hozorot Ayub alaihissalame faiye de 146 bosór. 11 nombor mazé óiye de Hozorot Ismail alaihissalame faiye de 137 bosór. 12 nombor mazé óiye de Hozorot Yakub alaihissalame faiye de 129 bosór. 13 nombor mazé óiye de Hozorot Musa alaihissalame faiye de 125 bosór. 14 nombor mazé óiye de Hozorot Harun alaihissalame faiye de 119 bosór. 15 nombor mazé óiye de Hozorot Ishak alaihissalame faiye de 120 bosór. 16 nombor mazé óiye de Hozorot Yusuf alaihissalame faiye de 110 bosór. 17 nombor mazé óiye de Hozorot Yahiya alaihissalame faiye de 95 bosór. 18 nombor mazé óiye de Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame 63 bosór.